A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Mv douc hnoi lungh ndiev nyei ziex norm guoqv maaih wuon-baengc daaih taux baeqc fingx, benx gamh nziex nyei baengc. Meih mbuo ganh oix zuqc faix fim, mbungh jienv deix. Mv baac mv zuqc gamh nziex gau siangx jiex ndaangc. Gamh nziex gau siangx maiv haih zoux haaix nyungc ga'naaiv orqc. Mbuo oix zuqc goux mangc mbuo ganh, mv baac se mbuo yaac oix zuqc zoux dongh waac mbuo horpc zuqc zoux nyei buonc gong orqc. Ih hnoi mbuo gorngv borqv jienv gorngv taux tin deic douh nyei jauv-louc. Mbuo gorngv taux youh nzauh kouv naanc nyei gorn. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo gorngv joux mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac mbuo gorngv fiuv-fiux nyei. Fiuv-fiux nyei naaiv joux waac se gorngv taux mienh a'hneiv haic, njiec njiec nyei, fai mienh haiz maaih haaix nyungc a'hneiv njien-youh buangv eix haic aqv. Mbuo gorngv naaic mangc gaax, a'hneiv gau fiuv-fiux nyei oc, fai fu'jueiv duqv dorngh ninh a'hneiv daaih njiec njiec nyei tiux jienv mingh, biu jienv mingh. Mbuo gorngv mangc gaax fiuv-fiux nyei naaic, njiec njiec nyei naaic oc, se bun cing gorngv ninh za'gengh a'hneiv haic. Naaiv se mbuo mienh nyei waac oc. Haaix jangx nzuih meix se njiux faaux gu'nguaaic maengx a'hneiv haic nyei wuov nyungc mbuo gorngv fiuv-fiux nyei oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Zinh ndaangc wuov zanc maiv gaengh maaih naaiv baamh gen, saeng-kuv nyungc-nyungc maiv benx, liemh baamh mienh zungv maiv gaengh maaih. Kungx maaih Tin-Hungh youh mingh youh daaih yiem wuov wuom-mbenc, caux maiv maaih naaiv norm baamh gen, kungx maaih Tin-Hungh ganh hnangv. Yiem gau maaih hnoi Tin-Hungh oix zeix lungh zeix ndau, nyungc-nyungc yaac caux jienv nziaaux, maiv gunv yiem lungh fai yiem ndau. Longc jauv baeqc waac gorngv mbuox lungh ndau maiv njongc cuotv maah, lungh caux ndau liemh zeih cuotv daaih, Tin-Hungh gengh buatc longx gau. Tin-Hungh aengx gorngv, yiem ndau-beih oix zuqc maaih mienh, bun mienh yiem buangh baamh gen, dauh dauh mienh caux Ziouv maaih cien. Tin-Hungh longc nie naaiv norm fangx zeiv daaih zuangx jienv ninh, ninh cingx daaih cuotv mbuox heuc mienh, naaiv se baamh mienh nyei gorn. Ziouv Tin-Hungh dongh zeiv ninh mbuo. Mienh kungx baamz zuiz, Tin-Hungh laaix mienh oix zuqc dorh nzauh, ndongc haaix kuinx hnyouv yaac maiv mauh, Tin-Hungh cingx dingc zuiz buonc. Mbuo muangx baac nzung mbuo gorngv taux youh nzauh caux kuon naanc nyei gorn-ndoqv. Mbuo mienh zoux hnyungv ga'naaiv oix zuqc maaih youh nzauh, zoux hnyungv ga'naaiv oix zuqc maaih kouv, buangh zuqc ziex nyungc zeqc naanc. Mbuo mienh nyei maengc naaic, yiem faix taux hlo, yiem hlo mingh taux gox. Mbuo buangh ziex nyungc sic dongh waac mbuo saauv zungv saauv maiv zienx. Nyungc baav mbuo buangh jiex liuz, lauh deix mbuo la'kuqv. Nyungc baav jiex liuz, haaix zanc jangx zuqc yaac haaix jangx kuv jangv cuotv liuz nor, haaix zanc gorngv yaac haih gorngv nyei, haih jangx duqv nzengc, jangx duqv mengh, jangx duqv cing. Nyungc baav sic mbuo maiv oix jangx ninh yaac jangx. Weic zuqc mbuo buangh camv haic orqc, mbuo mienh nyei maengc za'gengh maaih ziex nyungc nyei buangh. Zoux hnyungv ga'naaiv mbuo mienh oix zuqc buangh mv deix jauv weic haaix diuc? Mbuo jangx zuqc mbuo faix nyei ziangh hoc dengh dengh hoqc gong zoux. Mbuo mienh naaic ninh mbuo gorngv za'gengh zien faix nyei ziangh hoc nor, mbuo jienh nyei lorqc dongh wuov mbuo mv gaengh haih zoux gong nyei ziangh hoc. Domh mienh zoux haaix nyungc mbuo oix zoux haaix nyungc. Domh mienh zouv lai, mbuo yaac zouv lai. Domh mienh puix cuqv, mbuo yaac puix cuqv. Domh mienh puotv ndau, mbuo yaac puotv ndau. Domh mienh mingh ndeic, mbuo yaac gan jienv mingh ndeic. Domh mienh mingh mungv, domh mienh nzoux lui-houx, domh mienh zoux haaix nyungc gong yaac baac, mbuo fu'jueiv haaix jangx maaih mbuo nyei 12 buonc, mbuo caux jienv zoux. Dongh naaiv norm ziangh hoc se dongh wuov mbuo mv gaengh buangv 10 hnyangx nyei ziangh hoc. Oix muoqv naaiv, oix muoqv wuov. Mbuo gorngv mbuo mingh tengx domh mienh mv baac gengh zien mingh taux nyauv ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo guangc ziangh hoc. Ninh mbuo siou sung mingh, mbuo aengx zorqv ninh mbuo nyei baeng cuotv nzengc daaih, lanc cuotv nzengc daaih, zoux daaih maiv sung. Naaiv norm ziangh hoc mbuo mv gaengh hiuv duqv kouv. Oix njormh mbuo ziouc njormh, oix nyanc mbuo ciouv domh mienh hnangv. Norm hoc mbuo mv gaengh hiuv duqv gorngv kouv se hnangv haaix nor kouv. Mv baac yiem mbuo yietv hlo daaih haih zoux duqv gong aqv, 10 lengh hnyangx faaux maengx, mv nzunc mbuo haih lueic, maiv oix zoux gong. Mbuo haiz haaix nyungc yaac baac haiz kouv nzengc, oix simv gong, kungx hnamv ga'naaiv-hngongx sic hnangv deix nor hnamv. Kungx hnamv taux gorngv, se gorngv yie maaih faatv, yie ziouc haih yietv nuqv hnangv, ziangh nzong ndeic, ziangh norm zorng nyei miev, ziangh wuov mbietv nzengc mi'aqv. Yietv nuqv hnangv, ziouc za'naaic laanh ziangx nzengc, zorqv ga'naaiv zuangx njiec ndau nzengc. Yietv nuqv hnangv, miev ziouc hnyapv ziangx nzengc, njang nzengc. Mbuo nyei hnyouv se maiv oix zoux gong. Mbuo cingx daaih hnamv taux mbuo oix maaih faatv. Mbuo oix maaih ziex nyungc ga'naaiv zoux bun mbuo mbienc, zoux bun mbuo maiv zuqc kouv, zoux bun mbuo njien-youh. Mbuo yangh jauv nyei ziangh hoc da'faanh jauv njuotv deix, fai maaih deix ziangh hoc mbuo oix zuqc yangh njiec ga'ndiev mbaiv fai ga'ndiev ndoqv mingh, oix zuqc aengx faaux wuov ngaanc bung mbaiv, zoux bun mbuo haiz kouv. Mbuo kungx hnamv taux se gorngv mbuo maaih faatv nor, mbuo ziangh wuov jaax diuh jouh daaih baeng zaqc yiem mv norm zorng mingh taux wuov norm zorng, bun mbuo nyei zaux maiv zuqc miev, bun mbuo nyei zaux maiv zuqc mbiungc-suiv pinx, bun mbuo maiv zuqc caaiv ndau, bun mbuo njien-njien youh-youh nyei yangh jienv jouh jiex. Naaiv mbuo mienh se oix njien-youh nyei jauv zeiz nyei saah? Mv baac mbuo oix nyei jauv mv haih hnangv mbuo oix nor za'gengh cuotv daaih za'gengh zien hnangv naaic. Mbuo faix nyei ziangh hoc domh mienh zunc mbuo, mbuo za'gengh haiz kouv oc. Maaih deix ziangh hoc yietv hlo deix mv zuqc zoux guaax bou, domh mienh gorngv faaux ndeic duqv aqv, daaih bun mbuo caux jienv mbuo mingh zoux ndeic. Loz-hnoi mienh maiv maaih haaix dauh duqv doqc sou. Doqc sou nyei mienh se zoqc, nzengc-nzengc camv benx m'jangc dorn. Yaac mv zeiz dauh dauh m'jangc dorn duqv doqc sou. Dauh baav domh mienh gauh a'hneiv deix, ninh mbuo bun wuov dauh doqc hnangv. Mbuo jiez sin daaih yaac zuqc zouv lai-hnaangx. Mv gaengh jiez sin nyei ziangh hoc domh mienh heuc mbuo jiez sin, mbuo zungv kouv, mbuo zungv maiv oix dongz, maiv oix zoux. Mv baac oix zuqc zoux, oix zuqc jiez sin, oix zuqc buov douz, oix zuqc zouv lai-hnaangx, oix zuqc uix jai uix dungz. Lungh muonz hmuangx deix mbuo yaac oix zuqc wuonx jai. Siou mbiauh hmeiv nyei ziangh hoc mbuo yaac zuqc tengx jienv bienh mbiauh, bienh ga'maeqc. Taux hnyapv miv nyei ziangh hoc, mv gunv mbiauh ndeic fai ga'maeqc ndeic, mbuo yaac zuqc tengx jienv ninh mbuo mbietv miev, hnyapv miev. Yiem biauv nyanc baac hnaangx, fu'jueiv oix zuqc zuov jienv siou dieh, nzaaux yienv, zoux sung mingh cingx daaih duqv mingh nziaauc. Zuqc domh mienh hemx, zuqc domh mienh ngopv. Maaih deix ziangh hoc oix zuqc aengx bun mienh laaix mbuo, ninh mbuo yaac kouv, mbuo yaac kouv. Mbuo baamh mienh za'gengh maaih ziex nyungc sic. Maaih deix fu'jueiv baengc hlo. Se gorngv haaix dauh fu'jueiv maiv henv, zanc-zanc maaih baengc, ninh nyei domh mienh yaac za'gengh kouv. Ga'naanh zinh nyaanh mv gaux, ga'naanh cie, ga'naanh cie mv gaux aengx ga'naanh waac, ga'naanh waac mv gaux mbuo aengx ga'naanh ziex nyungc sic dongh wuov mbuo zungv haiz saauv maiv zienx nyei. Mbuo mienh buangh nyei kouv naanc maaih ziex nyungc sic. Maaih deix mienh yaac haih gorngv waac hoic mbuo. Domh mienh goux fu'jueiv, butv baengc nyei fu'jueiv za'gengh zien kouv. I hmuangv nzaeng jaax, i hmuangv maaih lamh da'hauv yaac kouv. Mbuo nyei hnyouv kouv, mbuo nyei mba'nziu kouv, mbuo nyei biauv yaac mv sung mv sangv nyei. Maaih deix ziangh hoc dorngx dauh yaac hepc, za'gengh kouv haic. Aengx maaih wuonh baengc, aengx maaih zinh nyaanh, aengx maaih zaeqv. Mbuo qiemx longc nyei mv fih hnangv, caux mbuo duqv nyei yaac mv fih hnangv. Mienh muoz-doic aac, meih buangh nyei se haaix nyungc kouv naanc? Maaih deix mbuo goux domh mienh kouv. Maaih deix mbuo caux jienv muoz-doic juangc jienv biauv yiem, hmuangv doic camv daaih, mbuo yaac kouv. Maaih deix ziangh hoc mbuo qiemx longc nyei mbuo mv haih gorngv mbuox mienh. Mienh yaac mv hiuv mbuo nyei jauv-louc, mbuo yaac maaih kouv nyei. Dauh dauh mienh zungv oix zuqc maaih you-nzauh, maaih kuonx naanh, maaih kouv nyei sic camv nyei, weic zuqc mbuo se benx baamh mienh. Maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv ndutv maiv zuqc buangh kouv naanc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh gauh hniev yie, maaih ziangh hoc yie buangh nyei mbuo yaac mv zuqc buangh. Naaiv se mbuo baamh mienh, dongh Ging-Sou gorngv mbuo benx zuiz-mienh wuov kang wuov orqc. Mv baac jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux wuov deix i hmuangv ninh mbuo yiem huingx gu'nyuoz za'gengh njien-youh orn-lorqc, baengh orn haic nyei yiem wuov. Ninh mbuo ganh i dauh mv maaih nzaeng jaax, mv maaih mborqv jaax, mv maaih gamh nziex nyei sic, mv zuqc mbungh haaix dauh, yaac mv zuqc hnamv taux oix zuqc nzauh taux njang hnoi nyei sic, mv zuqc hnamv taux gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc, weic zuqc nyungc-nyungc se benx longx haic nyei. Naaiv se dongh zinh ndaangc, dongh baamh mienh caux lungh zaangc Diex horpc nyei ziangh hoc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Njoux Yesu, yie gengh hnamv meih, oix fu-sux meih, oix buoqc zaangc meih. Oix hnamv dingc meih ziangh fai zuqc daaih lengc ganh Ziouv nduqc daaih. Tov Ziouv dorh jauv yienv jienv yie mingh nitv jienv meih Ziouv. Kouv fai njiec Mienh muoz-doic mbuo, muangx buatc nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo nyei kouv nyei gorn se hnangv haaix nor ziangh haaix yiem haaix ndau jiez gorn, weic haaix diuc mbuo zuqc buangh deix ziex nyungc sic, ziex nyungc nyei kouv. Nyungc baav nyei kouv se mv zeiz gorngv mbuo mangc duqv buatc fai hluo duqv haiz. Hnangv mbuo mienh maaih deix gorngv, buatc fu'jueiv butv baengc kouv, domh mienh za'gengh nzauh hnyouv mun. Se gorngv haih zorqv duqv guangc nor, mbuo zorqv ndutv mingh tengx ninh zorqv guangc mingh. Fai se gorngv haih zoux duqv nor, mbuo oix zorqv dongh ninh butv nyei baengc tiuv daaih bun yie butv mv baac bun ninh longx daaih. Mv baac mbuo maiv haih zoux, weic zuqc mbuo lomh nzoih benx baamh mienh. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Aa^ndam caux Ewaa, i hmuangv mienh yiem wuov huingx gu'nyuoz. Yiem huingx gu'nyuoz nyei ziangh hoc ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Laanh caux laanh kungx maaih hnamv doic, kungx maaih bieqc hnyouv doic, kungx haih a'hneiv nyei wuov diuc hnyouv hnangv, mv maaih ganh nyungc hnyouv. Yiem naaic Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem huingx gu'nyuoz goux mangc yaac fiou jienv huingx gu'nyuoz. Liuz Ziouv yaac zeix ziangx ndiangx cuotv daaih nzueic nyei, kuh mangc nyei, biouv yaac kuv nyei weic bun ninh mbuo nyanc, bun ninh mbuo mangc. Huingx mbu'ndongx gu'nyuoz Ziouv zoux nyei yietc zungv se weic ninh mbuo, bun ninh mbuo yiem wuov njien-youh nyei, laanh caux laanh horpc fim dongh eix nyei. Yiem wuov norm deic-bung yaac maaih jiem. Dongh naaiv deix jiem Ging-Sou gorngv zien haic nyei jiem. Aengx maaih ndiangx-zung, dongh wuov ndaang haic nyei ndiangx-zung. Aengx maaih la'bieiv-siqv, nzueic haic nyei la'bieiv-siqv. Mienh muoz-doic, jaaix nyei ga'naaiv yietc zungv yiem naaiv huingx gu'nyuoz. Benx longx haic, benx Ziouv a'hneiv haic, benx Ziouv ceix fuqv bun mbuo baamh mienh, bun mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, bun mbuo nyei daauh doix nyei ong-taaix-ngaeqv, mbuo nyei m'gux taaix, mbuo nyei ong-taaix. Mbuo baamh mienh se juangc norm gorn, juangc doix mienh cuotv daaih hnangv. Mbuo mv zeiz gorqv-mienh daaih gorqv-mienh nyei dorngx, fai mv zeiz gorqv-mienh cuotv gorqv-mienh nyei seix. Jiez gorn Ziouv kungx zeix yietc doix mienh daaih. Hnangv naaic mv gunv ih zanc meih gorngv haaix nyungc waac, meih baeqc fai jieqv, meih nyanc hnaangx fai meih nyanc njuov, mba'biei yangh fai mba'biei jieqv, m'zing mbuov fai m'zing jieqv, mbuo dauh dauh zungv maaih nduqc dauh ong-taaix, se juangc jienv nyei orqc. Mv baac mienh muoz-doic aac, dongh naaiv nyungc maengc, njien-youh nyei maengc, mv yietc liuz hnangv naaic yiem. Zoux haaix nyungc ga'naaiv ninh hnangv nor? Weic zuqc maaih ndau wuov jiez gorn nyei dorngx. Ziouv hatc nyei ziangh hoc Ziouv hatc wuov dauh m'jangc dorn. Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun ninh zeix daaih wuov laanh mienh yiem E^nden Huingx, bun ninh fioux yaac goux jienv. Ziouv hatc ninh, Yiem naaiv huingx gu'nyuoz haaix nyungc biouv yaac nyanc duqv nyei. Mv baac bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh, cin-maanc maiv dungx nyanc. Se gorngv meih nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Ziouv hatc wuov dauh m'jangc dorn, Aa^ndam, mbuox ninh gorngv, Meih yiem naaiv yietc zungv biouv meih nyanc duqv nyei, kungx zengc nduqc zungh dongh wuov maiv dungx nyanc. Se bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh meih maiv dungx nyanc oc. Kungx maaih naaiv nduqc joux haangh nyei waac hnangv. Liuz ninh yaac hatc njiec m'jangc dorn. Naaiv norm ziangh hoc m'sieqv dorn maiv gaengh maaih. Mv gaengh maaih m'sieqv dorn nor, Ziouv hatc daaih mangc jienv nduqc dauh m'jangc dorn hatc hnangv. Liuz mv baac nqa'haav ninh aengx maaih m'sieqv dorn daaih mbienx ninh. Weic zuqc Ziouv gorngv taux buatc ninh ganh yiem se ndoqc haic, se maiv horpc. Hnangv naaiv Ziouv cingx daaih oix zeix dauh daaih puix ninh caux ninh zoux doic yaac tengx ninh. Naaiv se benx Ziouv ganh mangc buatc nyei jauv. Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh aengx gorngv, Nduqc laanh mienh ganh yiem hnangv se maiv horpc. Yie aengx oix zeix dauh daaih puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv mangc buatc Aa^ndam qiemx zuqc nyei dorngx, Aa^ndam nyei hnyouv hnamv taux nyei dorngx, zungv maiv gaengh gorngv cuotv, zungv maiv gaengh gorngv yietc joux. Mv baac Ziouv hiuv mi'aqv. Ziouv ganh buatc gorngv se maiv horpc. Ziouv ganh cingx daaih aengx mbenc dauh daaih caux ninh yiem, daaih puix ninh, daaih tengx ninh. Yiem gorn mbuo nyei m'gux taaix, m'nziex ninh mv duqv haiz Ziouv hatc nyei waac. Ninh mbuo mv hiuv gorngv Aa^ndam duqv njaaux duqv mbuox ninh ndongc haaix nyei hniev, jaa waac ninh ndongc haaix nyei weic bun ninh haih za'gengh zien nyei oix zuqc muangx waac mv bei mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv taux ziangh hoc dongh zuqc nduov nyei ziangh hoc, m'nziex Aa^ndam maiv yiem. Mbuo mv hiuv, mv baac Ging-Sou gorngv taux naang daaih se daaih lorz dauh m'sieqv dorn. Dongh naang daaih nyei ziangh hoc, naang jiez gorn caux m'sieqv dorn gorngv waac ndaangc. Weic zuqc mbuo m'sieqv dorn se jienh gorngv waac, mbuo oix gorngv, mbuo yaac oix muangx. Mingh taux haaix mbuo yaac oix naaic taux mienh nyei jauv bun mienh gorngv bun mbuo muangx. Mbuo ganh yaac maaih deix haaix nyungc mbuo yaac oix gorngv bun mienh muangx. M'sieqv dorn se hec duqv gorngv waac. Mbuo mingh haaix ndau yaac baac, mbuo gamh nziex deix, nyaiv deix, mv baac mbuo corc se gorngv jienv nyei. Naaiv se benx mbuo m'sieqv dorn. Ziouv buatc nduqc laanh mienh yiem se ndoqc, mv baac Ziouv corc se liemh zeih mv gaengh zeix m'sieqv dorn bun ninh. Corc se zeix saeng-kuv hieh zorh nyungc-nyungc dorh daaih bun ninh. M'jangc dorn ziouc tengx naaiv deix yietc zungv maaih maengc nyei ga'naaiv cuotv mbuox. Ninh hnangv haaix nor cuotv mbuox wuov nyungc ga'naaiv ziouc za'gengh hnangv wuov nor heuc aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv taux saeng-kuv hieh zoih camv nyei ninh tengx cuotv ziangx mbuox, mv baac corc buatc maiv maaih yietc dauh puix ninh caux ninh zoux doic tengx ninh. Naaiv se Aa^ndam ganh buatc. Mv baac jaa-ndaangc Aa^ndam buatc se Tin-Hungh ganh buatc ndaangc mi'aqv. Ziouv cingx daaih nqa'haav zeix dauh m'sieqv dorn daaih puix ninh caux ninh zoux doic. Mbuo m'sieqv dorn nqa'haav daaih, mv baac ih zanc mbuo mangc gaax ih jaax lungh ndiev maaih ziex nyungc mbuo m'sieqv dorn zoux gauh henv m'jangc dorn. Ziex nyungc sic mbuo ziouc se aengx gauh maanh, gauh ciouv, yaac gauh maiv zieqv leiz. Mbuo m'sieqv dorn se benx Ziouv nqa'haav bun daaih. Mv baac mbuo zoux nyei jauv, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac caux mbuo nyei eix leiz, nyungc baav zungv caangv jiex ndaangc m'jangc dorn nzengc. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv heuc meih mbuo benx m'sieqv dorn mienh mbuo zuqc ndoqv jienv m'nqorngv nyunc diev oc, maaih haaix nyungc yaac baac mbuo diev jienv hnangv, mv dungx ko lo, mv zeiz orqc. Yie gorngv taux naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei leiz, mbuo nyei dorngx mingh taux haaix duqv nor, mbuo ziouc mingh taux wuov duqv, maiv zuqc caangv jiex ndaangc. Ging-Sou gorngv taux m'jangc dorn benx m'sieqv dorn nyei m'nqorngv, bun cing gorngv ninh zoux bieiv zeiv, ninh benx dorh hmuangv doic nyei mienh, ninh benx ziex nyungc nyei mbuo nyei guoqv-jaa fai mbuo nyei mungv fai mbuo nyei laangz, mbuo nyei saengv ziex norm dorngx, mbuo oix zuqc maaih dauh zoux bieiv goux mangc yaac dorh mbuo. Mv nyungc gong, Tin-Hungh jiu bun m'jangc dorn. Mv baac maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc tengx jienv, lomh nzoih tengx jienv ceix cingx daaih haih ceix duqv jiex daaih. Mienh muoz-doic aac, nyungc-nyungc maaih gorn, maaih ndoqv, maaih gorn-baengx. Hnangv naaic mbuo nyei kouv naanc se ninh nyei gorn-baengx yiem haaix norm dorngx daaih? Ih hnoi mbuo gorngv taux naaic, zuov dieh nzunc mbuo aengx buangh liuz mbuo daaih manc-manc aengx gorngv taux naaiv oc. Gorngv taux mbuo mienh nyei kouv naanc nyei gorn-ndoqv se yiem haaix norm dorngx jiez gorn daaih. Hnamv daaih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic yaac duqv muangx jiex nyei. Mv baac se gorngv maaih ziangh hoc mbuo aengx mv dungx dingh, aengx muangx jienv mingh, hoqc jienv mingh liuz mangc gaax mbuo aengx duqv siang nyei se benx haaix nyungc ga'naaiv orqc. Hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. O mbuo mienh muoz, Ziouv ziouc ndortv naaiv korv-lienh mbuo, zorc mbuo nyei zuiz ndaapv jienv yiem ziepc nzaangv jaax. Ziouv siouv kouv ndortv taaih nyei kouv zuqc dieh. Ziouv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic yie mbuo. Cuotv liuz Yesu, gengh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo, haih tengx mbuo biaux nduqc zuiz ninh cingx njien-youh. Se gorngv mbuo maiv zipv Njoux Ziouv ih hnoi, gengh maiv maaih haaix dauh haih tengx nzaaux ndutv zuiz. Maiv gunv mbuo zoux dorngc Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Ziouv oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv maiv dungx mingh pien. Mbuo zoux dorngc dongh haaix, Njoux Ziouv se corc korv-lienh mbuo. Ziouv haih tengx mbuo mbenc sung mbuo nyei zuiz-nipc. Tov mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx buangh ziangh hoc gueic zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingc faaux tin-dorngh. Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien. Mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingc faaux tin-dorngh. Dongh gaengh ngaapc hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh diev maaic, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv gunv mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux gouv jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Kungx ndortv hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx guh hanh nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziev jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Dungx ndortv hnyouv dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih, maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic. Buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx guh hanh nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziev jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv